raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Tere tulemast vaatama-kuulama saadet Räägime asjast. Me räägime asjast igal pühapäeval kell 11 hommikul Ring FM'is, Ruut FM'is, Facebookis, YouTube'is, X'is. Otsige üles Räägime asjast saate leheküljed või ka Mardi või minu Facebooki või X'i kontod ja sealt saab saate ilusti kätte. Meil on täna 3 teemat ja viimases teemas ka huvitav saatekülale. Me räägime kõigepealt, meil oli siin selles Riigikogu nädalal, võtsime pihtide vahele kõigepealt Pevkuri ja siis Michali riigikaitse 5% kindlates kätes sahkerdamine käib meil. Metsikud rahad ja skeemid hakkavad välja tulema, kes, kuidas, kellele endale 100 miljoneid nii-öelda raha suunab. No lihtsalt absoluutselt õõvastav ja mingit riigikaitset meil siin ei ehitata. Teine teema on, meil oli Riigikogus kolmapäeva hilisõhtul eelnõu, millega oleks saanud teha elektri kohe poole odavamaks. Aga näe, Reformierakonna arvates on olulisem meeldida Brüsselile ja olulisem, ma ei tea, teeselda, et me võitleme kliimaga, kui seista Eesti inimeste heaolu eest. Me räägime täpsemalt sellest eelnõust. Ja 3. teema on, me lähme Inglismaale, me võtame saatekülaliseks Eva Helme, kes on seda teemat uurinud ja kes on seda teemat ka Facebookis kommenteerinud. Inglismaal on tulnud päevavalgele võigas kuritegu, kus siis üks moslem pussitas surnuks ühe inglise poisi. Politsei läks kohale, asus moslemi poolele, pani pussitatud poisil käed selja taha või käed raudu ja vaatas pealt, kuidas ta surnuks, verest tühjaks voolas ja isegi ei kutsunud kiirabi. Selle avalikuks tulemise järel on Inglismaal loomulikult puhkenud tohutu ühiskondlik raev. Ja õigustatud minu meelest. Aga lähme meie oma riigikaitse kapsamaale. No Reformierakonna DNA on korruptsioon. Alustatud see erakond on ju ka Webfondi ajal, Webfondi skeemidega, siis oli R-hooldus, siis on 4 sidrunit Tallinna Sadamast, 10 miljonit Eesti Pangast, testihange koroona ajal haridusministeeriumis, ükskõik kuhu. Ega Stark Logistic läheb ka sellesse? Stark Logistic läheb sinna alla, Rail Balticu rahade kulutamine läheb selle alla, et nad ei... Ja ma muidugi ütleksin, et Nordica. Estonian Air ja Nordica kõik kokku ja et ei ole asja, mida kui nemad hakkavad tegema, siis nii-öelda avalikkused peaks kohe oma käe rahakoti peale panema. Aga need rahad, mis on kõige õudsem, need rahad on suured. Need rahad on lihtsalt hirmus suured ja lähevad kogu aeg suuremaks, sest süües kasvab isu, nagu vana rahvas ütleb. Ja nüüd nad on leidnud siis selle kõigi aegade kõige parema, kuidas see vanapagana müts oli, kuhu raha tuli sisse valada. All oli Kavalantsu kaabu, millesse vanapagan pidi kogu aeg raha viima, aga kaabul ei olnud põhja. All oli kaev, tühi kaev. Ja muudkui aga paned raha ja näe ikka kaabus raha ei ole või kübaras. Ja selle asja nimi on riigikaitse raha, et riigikaitset tuleb edendada, riigikaitset tuleb tugevdada, meil on 5,4. Me ei vaidle sellele vastu. Muidugi ei vaidle riigikaitsesse. Meie olime need, kes rääkisid siis, kui veel mitte keegi teine ei rääkinud, et Eesti riigikaitset on vaja tugevdada. Me rääkisime 2015 sellest. Me tahaks näha ka seda, et raha, mis riigikaitsesse pannakse, kannab kohe ka mingit dividendi selles tähenduses, et riigikaitse tõepoolest tugevneb, et võimekuse lüngad likvideeruvad ja Eesti on võimeline ka reaalselt ennast kaitsma. Mitte, et me kulutame 5,4 ja sellega on nagu kõik tehtud. 5,4% SKP-st. Ei, sellega ei ole kõik tehtud. Me tahame teada, kuhu see raha läks, mis selle rahaga tehti ja mis võimekused selle raha investeerimise tulemusena meil suurenesid. Aga võimekuste suurenemist me ei näe. Ei no, ja ma isegi ei vaidle ka selle vastu, mida meil siin nii Pevkur kui Michal hingestatult rääkisid, et näed, et maailmas pärast koroonat ja siin Hormusi sõjakriisi ajal on ikkagi selgeks saanud, et teatud kriitilise tähtsusega tootmine peab koha peal olema, et me ei või teha, et me ei või loota, et me saame osta kuskilt kaugelt välismaalt kõiki asju. Ma olen nõus, ma ei vaidle vastu. Aga kui refikad seda tegema hakkavad, siis kõik haiseb nii, et jube on. Ja siin on nagu näiteid, on lihtsalt riburada pidi tuleb näiteid. Erkikis töötab inimene hangete peal,
ja hoolduse hangete peal, siis ta läheb Erkik on riigi kaitseinvesteeringute keskus. Ja see on see, kust inimesed kaudu... ei saa nendest akronüümidest, ametnike akronüümidest aru. Just, Erkik on kaitseinvesteeringute keskus. Kaitseinvesteeringute keskust pandi juhtima Elmar Vaher. Elmar Vaher on see, kes oli meil siin hiljuti kriminaal uurimise all selle tõttu, et ta skeemitas siis fiktiivsete või võltsitud töösuhetega enda sõpradele politsei eripensionit välja. Mis ei ole väike. Mis on suur raha, jah. Kui sa selle eripensioni saad, siis sul on ikkagi elu lõpuni pensionipõlves ei pea küll muretsema raha pärast. Aga süvariiklased omavahel süüdi teda ei mõistetud. Niimoodi. Ja mida veel... Üks inimene, kellele seda eripensionit ju tehti niimoodi, on meil sündikaadi raamatute mõlema osa, eriti esimese osa, üks keskseid tegelasi. Peategelane, just nimelt, jah. Ja nüüd... Elmar Vahel on veel kuulus mille pärast, sellepärast, et ta omal ajal, kui ta politsei juht oli, suutis endale osta 300 eurosed kõrvaklapid. 300 eurosed kõrvaklapid. Et kui sul täna õnnestub leida 300 eurosid kõrvaklappe, siis see on juba ka, oled ikka väga kallilt leidnud, aga see on 10 aastat tagasi umbes. Et siis, kui euro veel oli, maksis midagi. Et see Elmar Vaher on, mäletame, ta oli pahandusi politseiautode hangetega ja relvade hangete ja mille kõigega. Et aga mis ajal sai Elmar Vaher politseijuhiks siis, kui Pevkur oli siseminister? Pevkur ja Vaher on vanad semud. Nii, Pevkur läheb 22. aastal kaitseministriks Kaja Kallase teises valitsuses, siis kui Keskerakond välja visati. Ja kohe hakkavad rahaskandaalid pihta. Juba 22. aastal hakkavad rahaskandaalid pihta erinevate hangetega, hooldushangetega, muude asjadega. Igal aastal mõni suurem skandaal. Ja siis läheb natuke aega mööda, Erkiki juhiks tehaksegi koht valmis Elmar Vaherile. Aga kuna Vaheril on kriminaalasi, siis viiakse läbi fiktiivseid või ebaõnnestunud konkursse ja ei leia inimest sinna, ei leia inimest. Ja siis, kui on võimalik Vaher sinna palgale võtta, siis kohe sai, konkursiga ilusti sai. Ja hoolimata sellest, et Elmar Vahel ei ole saanud riigi saladuse luba, sest Kaitsepolitsei ja Välisluureamet ei ole talle andnud riigisaladuse luba, sest et ta ei ole nii-öelda, mille kohta finantsmaailmas öeldakse fit and proper ehk laitmatu mainega inimene. Ega tema saab Eesti riigikaitsesse 2026. aastal kulutatakse ära 2,6 miljardit eurot. 2,6 miljardit. Ja suur osa sellest, üle poole sellest on Elmar Vaheri kulutada, tema juhtimine. Et imestame siis, et meil tulevad korruptsiooni asjad või? Reformikad ja Vaher kohe kahekesi ajavad seda. Aga meil ajakirjanduses millegipärast skandaale ei ole. Hea, et sul ilmub mingi artikkel, mis nagu kergitab kulmu natukene, et see on küll imelik natuke, et kuidas siis nii. Aga skandaali ei järgne. Mingid kaskaadset skandaali, et tuleb paljastuse järel nagu Martti Kuusiku koduvägivald nädalate kaupa, esilehed, suured rasvased, punased rasvased pealkirjad, õõvastav, hirmus. Kuidas nii saab? Igat poliitikut aeti mööda linna taga, et nad hukka mõistaks selle. Meenutame, kui ma olin siseminister, kuidas keegi reformierakondlane või Reformierakonna ametnik torkas ajakirjandusele, et ma ei käi tööl. Et me Helmed praktiliselt ministeeriumi majas ei näe, mis ei vastanud absoluutselt tõele. Siis ajakirjanikud hiilisid ümber siseministeeriumi ja püüdsid mind vahele võtta. Ja et näed, ei käigi. Ja kui ma siis ilmusin kuskil, tulin, ikka tuleb uksest sisse ja välja vaheteval käia. Siis tuldi küsima, millal te viimati siin käisite? Praegu käisingi. See on niivõrd haige. Aga jah, korruptsioon on meil ju endeemiline. Ega see ei ole ainult nüüd kaitse valdkonnas. Lihtsalt siin on lahti läinud nüüd hirmus suured summad. Neil jooksis umbe teine suur skeem, mis oli meretuuleparkide rajamine. 2 miljardit. 2,6. See jooksis umbe. Ja siis tuli kuskil leida teine auk, teine kaabu, mida hakata kullaga täitma, põhjata kaabu. Ja loomulikult riigikaitse, suurepärane.
meil on vaja tagada Eesti julgeolek. No ei taga Eesti julgeolekut. Tõin küsimuse, aga mis siis tehtud on? No räägitakse mingitest droonidest ja räägitakse mingitest robotitest ja näe kuskil Ukrainas juba kasutati meie mingid jalaväerobotit. Need on mingid katseeksemplarid. Aga meenutame ka mõningaid varasemaid detaile. Milrem, meil väga palju kiidetud kaitsetööstuse ettevõte Milrem, väga palju miljoneid, 10 miljoneid riigi raha alla neelanud. Mis sellest sai? Ühel hetkel müüdi maha Omaanile, millel on väga head suhted Venemaaga. Mina küsiks muidugi kohe, kui ma kaapas töötaks, kes need otsused langetas, kes siin olid kasusaajad, võtaks välja kõik materjali, võt siin oleks täiesti õigustatud kõikide igasuguste telefonikõnede, meilide, kohtumiste, ma ei tea veel, mis muude allikate ülekuulamised ja asjad, et välja selgitada, kelle huvides see kõik oli ja kuhu kadus see Eesti maksumaksja raha. Ja aga nüüd on kadus müüjate taskusse, inimesed teenisid raha selle pealt, et see nüüd on veel suurem. Ega me niisama ei räägi, me räägime selle, mis tegi Riigikontroll. Riigikontroll ju pihuks ja põrmuks tegi kogu selle riigikaitse rahastamise ja see on veel mõne aasta taguse vaatega. Nüüd on ju lisaraha peale tulnud ja summad ainult suuremaks läinud. Ja meil on Kaitseministeeriumi endine kantsler Kusti Salm. Siis meil on Kaitseväe juhataja endine juht Herem. Tema asetäitja või siis asetäitja Palm. Kõik moodustavad mingisuguse Frankenberg või Frankenburg nimelise osaühingu, mis hakkab kohe võitma sadades miljonites, 10 miljonites hankeid. Meil on mingid firmad sellest samast Erkikist lahkunud töötaja, kellel puudub töötajaskond, kellel puuduvad mingisugused garaažid või töökojad või puudub oskusteave, puudub varasem töökogemus, võidab 10 miljonite eest hankeid, et pakkuda hooldusteenust Kaitseministeeriumile. No kuule, kui see ei ole huvide konflikt, kui see ei ole keelatud tehing või millega meil siin Kersti Krahti süüdi mõisteti, toimingupiirangu rikkumine, just nimelt. No siis ei ole neid asju olemas. Siis neid asju ei ole olemas. Aga näe, politsei ja juuri, kaitsepolitsei ja juuri. Pevkur ütleb meile selle kohta, et väga hea, kui oskuste ja kogemuste ja sidemetega inimesed ei lähe kaotsi Eesti riigikaitsele, vaid lähevad erasektorisse Eesti riigikaitset edendama. Ei lähe edendama Eesti riigikaitset, lähevad maksumaksja raha saama. Ja riigikaitse ei ole sellest edenenud. No selle Frankenburgiga on ju niisugune lugu, et Frankenburgiga riik on võtnud endale kohustuse kõik Frankenburgi alustatava tootmisega seotud hooned ja muud asjad ehitada ja kinni maksta. Ja siis on riigil kohustus hakata sellelt Frankenburgilt ostma tema toodangut. Et, see on ju suurepärane. Kujutame nüüd ette, et meie lahkume Riigikogust, aga enne seda sõlmime valitsusega lepingu, et me asutame kinnisvarafirma. Ma toon selle kinnisvarafirma, see on inimestel nagu hästi arusaadav ja ette kujutata, mis toimuma hakkab. Kinnisvarafirma, mis hakkab ehitama eramuid. Ja ütleme, et summa, mille me riigilt saame, on mingisugune 20 miljonit. Aga riigi raha eest hakkame. Riigi raha eest. Ise sisse ei pane. Midagi ise sisse ei pane. Ja siis ehitame valmis mingisugune 20 villat ja siis riik ostab meie käest need villad ära. No see on ju hiiglaslik, igasuguse riskivaba ärimudel. Riik maksab kõik kinni ja riik ostab minult ära. Mina kui firma juhatuse esimees ja sina juhatuse, ma ei tea, aseesimees või mis iganes sa seal oled. Meie sentigi sisse panemata teenime, ma ei tea, 10 miljoneid. Pöörast raha. Aga hullem lugu on veel see, et ei ole kindel, et sealt mingit toodangut tulema hakkab. Tegelikult kõik need on ju bluff. See kõik on bluff. Ja vaatame seda, millest me oleme siin ka varem rääkinud, see nii-öelda Türgi laskemoona tehas.
ei ole kindel, et sealt laskemoona hakkab üldse tulema, ei ole kindel, et see üldse kunagi valmis saab. Ja kui tuleb, siis hakkab tulema esiolgu vähemalt sellist laskemoona, mis sobib venelastele. Jälle venelastele. Kuidas see ikkagi niimoodi on? Me teame, et Türgi-Vene suhted on keerulised, aga samas konstruktiivsed. Türklased oskavad venelastega äri teha, venelased oskavad türklastega äri teha. Hea lähedal ka, lähemal kui Türgi. No ei saa olla ikka naiivne, et see on Türgi ettevõte, aga no kutsume äkki võib-olla Vene ettevõtte siia 155 mürske tootma. On võib-olla veel parem. Siis need lollakad olete peast. Ükskõik kuhu sa vaatad, riigikaitses, ükskõik mis skeemi sa vaatad, ükskõik millist suuremat ettevõtmist sa vaatad, kõik on valesti. Kõik on haisev. Kõik on selline, mis ei kannata kriitikat. Toimingupiirangu rikkumised, tehingud iseendaga, siseinfo kasutamine. See, mille kohta me saame rahulikult öelda, et isegi kui nii on, nagu ütles meile Pevkur ja nagu ütles meile Michal, et juriidiliselt on kõik korrektne, siis tegelikult ei ole kõik korrektne. Ei ole. Vaata, asi on nüüd selles, et me esitasime ka ju Pevkurile küsimuse selle kohta, et normaalsetes riikides, normaalseid riike Euroopas praktiliselt on ikkagi ühe käe sõrmede peale üles lugeda, aga normaalsetes riikides on ka tihtipeale veel varasemast ajast, kui mingid riigid olid normaalsed, nagu Inglismaa näiteks, on ikkagi ette nähtud mingi jahtumisaeg. Kui sa töötad riigi ametis mingisuguses valdkonnas, mis tegeleb igasuguste rahade liigutamisega või tundliku informatsiooniga, salastatud informatsiooniga, siis kui sa ametist lahkud, siis on teatud periood, 2 aastat, 3 aastat, kuidas kuskil, mida nimetatakse jahtumisperioodiks, mille vältel sa ei tohi selle sama valdkonnaga seotud ettevõtetesse tööle minna, sest sa valdad tundlikku informatsiooni, valdad riigi saladust, see võib jalutama minna. Ja sa saavutad konkurentsieelise ja sa võid kuritarvitada seda oma huvides või oma sõprade huvides. Meil midagi taolist ei ole, siis kukub Pevkur meile targutama, kuidas siin on erinevad riigid on valinud erineva tee ja me peame siis ka vaatama nüüd ja hakkama otsustama, missuguse tee meie valime. Ma torkasin talle vahele, et meil on juba selge, mis tee on Eesti valinud. Korruptiivse tee. Täpselt. Ja ta on 4 aastat olnud minister. Et kaua sa vaatad ja mõtled. Pevkur käis meil arupärimisel, räägib kogu aeg sellist juttu, et ei me siin peaksime tegema nii ja peaksime tegema naa. Ei kuule sõber, sa oled minister juba 4. aastat järjest, miks sa midagi ei tee? Meil on siin sisekontrolli edendatud, aga sisekontroll ei tööta. Sisekontroll ei ole aidanud seda ära hoida. See sama infotunnis küsisime Michali käest, et kas Michal näeb, et seal on korruptsioon, kas ta võtab midagi ette, kas ta kavatseb sekkuda? Ei kavatse. No Michal pani teise hea killu ka veel, siin oli üks teine küsimus infotunnis selle tõukside hirmsa kondipuru peale, mis meil toimub, täiesti kontrolli alt väljunud, jalakäijad kannatavad, tõuksiratturid, väiksed lapsed ise ei oska käituda, riik jälle lihtsalt vaatab kõrvalt, ütleb, et oi, meie ei saa midagi teha. See riigi sõbrad villigud on selle äri taga. Ja siis Michal räägib, kuidas mina isiklikult ka tahaksin nii. Vabandust, et millest sa räägid, et sa oled peaminister. See, kui sa midagi tahad, siis ongi nii, et annad käsu ministrile, annad käsu ministeeriumile, annad käsu riigikantseleile. Tehke ära. Tooge mulle eelnõu, paneme menetlusse. Ja kui sa seda ei tee, siis sa järelikult ei taha. No siin on üks teema veel, mille me ka kolmapäeval võtsime jutuks, mina võtsin jutuks oma küsimusega. See on see, et meil on Eestisse praegu otsustatud rajada vist 4 või 5 kaitsetööstusparki. Ma ei tea neid kaitsetööstusparkide tingimusi ja olusid, mis on Ida-Virumaal ja Lääne-Virumaal. Aga mina tunnen hästi Lääne-Eestit ja tean, et Ermistu ja Piirsalu kaitsetööstusparkide puhul on väga suur probleem. See on infrastruktuuri arendamise probleem. See puudutab teid, aga see puudutab ka elektrivarustust, see puudutab mitmesuguseid muid infrastruktuurilisi asju. Töötajaskonda. Seal on, kust me võtame need inimesed, kas me toome Piirsallu, kus ma ei tea, palju seal külas inimesi võib elada. Paarsada inimest võib-olla elab seal piirkonnas. Risti on natuke suurem. Aga on selge, et seal kohapealset tööjõudu lihtsalt ei ole võimalik leida, mis toome jälle mingi 1000 ukrainlast sinna ja venestame selle koha ära. Aga küsisin, mis plaan on. Küsisin ükskord varem ka Pevkurilt ja ükskord isegi koridoris temaga sel teemal vestlesin.
Ja Pehkvur Ermistu kohta ütles, et ei no Ermistus muidugi me ehitame välja need kaitsetööstuspargi selle siseinfrastruktuuri teed ja asjad kõik. Ma küsin, aga Pärnu Tõstamaa maantee, Lihula suuna maantee, ei neid me küll ehitama ei hakka. Aga ma tahaks teada, mismoodi siis see tohutu transport, mis peaks hakkama vedama, ma ei tea, mürske või mida iganes seal tootma hakatakse, rekkad nende kevadeti mudastel, põhjatuteks muutuvatel kruusateedel vajuvad ju sisse, see pole võimalik. Ristile tuleks välja ehitada vähemalt Turbast kuni Ristini veel üks Haapsalu raudtee lõik, muldkeha on olemas ju. Et see transporti hakata korraldama seal, see on ka strateegiliselt oluline. Ja loomulikult tuleb need nii-öelda tugimaanteed, mis praegu on nii ära vajunud, et kui sõidad, siis lennukiga lennates selliseid õhuauke üldreeglina ei kohta, nagu seal kogu aeg seda autot loobib, nii et rööpad on ja loobib, ta on ebaühtlane. Et kui sinna tuleb peale veel ka selline raske transport, ja nagu me teame, nüüd tulevad veel topelt pikad rekkad, nendest teedest ei jää mitte midagi järele. Juba paari aastaga on need täiesti ära sõidetud. Senikaua, kuni refikad ei ole välja mõelnud, kuidas sealt pealt varastada, senikaua ei tule mingit teed. Niipea, kui nad välja mõtlevad, kuidas sealt pealt varastada, siis nad hakkavad ehitama neid teid nii, nagu nad ehitavad Rail Balticut. 20 aastat ehitavad, ükski rong kunagi sõitma ei hakka, aga miljardid kuluvad. Ühesõnaga, see on nii kohutavalt masendav, mismoodi meid valitsetakse ja nagu sa ütlesid, nad on kaotanud igasuguse hirmu ebapopulaarsuse ees. Et ärme seda tee saame kriitikat või kaotame valijaid, sest nad on kaotanud kõik valijad juba. Nad juba saavad nii palju kriitikat, et neil on ükskõik, nüüd tuleb veel võtta, mis võtta annab. See on selline nurka surutud looma loogika. Spekuleerides, ma millegipärast arvan, et kui ma vaatan seda Michali jultunud irvet tema näol ja seda süüdimatust, et ma ei välista, et tema kajakene, kes istub siis praegu isolatsioonis Euroopa Komisjoni kõrge välisasjade esindajana, on põhimõtteliselt talle sebimas mingisugust kohta kuskil Euroopa Komisjoni mingisuguses direktoraadis. Et tuleb meile siia endine peaminister, saab ka mingisuguse sooja kohakese, kus ta tegelikult mitte midagi tegema ei pea, mingit kompetentsi tal selles valdkonnas ei ole. Nagu me näeme, peaministrina puudub tal kõige elementaarsemgi kompetents riigi juhtimises. Aga ka siis ebakompetentsuse tasemele jõuab varem või hiljem igaüks. Et tema on selle juba saavutanud, aga see ei takista seda, et ta edutatakse kusagile jalust ära. Pannakse nii-öelda varumeeste pingil istuma, võib-olla läheb kuskil jälle kunagi tulevikus tarvis. Ja võib-olla, et nii mõnigi teine Reformierakonna kõrgemal astmel istuv tegelane on enam-vähem samamoodi endale juba pehme maandumise kindlustanud ja maksavad need, ja nad juba maksavad, need hääletusmasina mutrikesed, kes tulevad saali, kes on saanud fraktsiooni koosolekul korralduse, vaatavad paberi peal taha, siin me vajutame rohelust, siin me vajutame punast. Ja need mutrikesed maksavad. Nendest mutrikestest vähemalt pooled, ma arvan, et 2/3 ei ole järgmistel Riigikogu valimistel tegijate hulgas enam. Ja kui ma siis vaatasin seda majanduslike huvide deklaratsioone, nad kullakesed on ju ennast koormanud üle seal, kes 500 000, kes 300 000 laenukoormusega, sõidavad luksusautodega, mis maksavad ka siin, mõni auto maksab oma 100 000. Et need mutrikesed maksavad selle eest, et need teised lendavad kuskile soojale maandumisplatsile. Minu arvates ei ole see piisav hind. Ei, muidugi ei ole. Nii hulluks ajanud, et pooled neist kui ma ikkagi vaatan seda, missuguse küünilise tülpimusega nad tulevad ja maha hääletavad kõik riigi ja majanduse seisukohast olulised algatused opositsiooni poolt, siis see on väike karistus. See on väike karistus. Neilt tuleks tegelikult kogu vara konfiskeerida. Raadiosaade Räägime asjast. Aga siin on hea teha üleminek. Meil oli kolmapäeva õhtul oli EKRE eelnõu atmosfääriõhu seaduse muutmine. Et meil on ka selline seadus, on võib-olla paljudele inimestele uudiseks, aga see, et selle atmosfääriõhu kaitse seadusesse on sisse pandud tegelikult elektrimaks.
sellest saavad inimesed veel vähem aru. Ja kuidas? Meil on nii-öelda Pariisi kliimalepe ja meil on Kyoto kliimalepe ja meil on Euroopa Liidu direktiivid, mis kohustavad Eestit võitlema CO2-ga, mis on juba iseenesest hullumeelsus, sest CO2 tuleb kõigil üle korrata, et CO2 on planeedil Maa eluks hädavajalik, möödapääsmatu atmosfääri komponent. CO2 on väga väike atmosfääri komponent, mõni protsent, ja ta on loomulik komponent, see ei ole inimtekkeline. CO2 on atmosfääris olnud aegade algusest saadik. Teda on tavaliselt rohkem olnud kui praegu, sellepärast, et ütleme, kui me mõtleme tagasi näiteks kas või Rooma aega. Ütleme pronksi aega, Rooma aega. Siis oli planeet soojem ja CO2 oli ka rohkem. Ja tsivilisatsioonid nii-öelda plahvatasid, kasvasid suuremaks ja arenesid. Kui me mõtleme tagasi dinosauruste aega, siis kui praegu on seda CO2 kuskil seal 450 osakest miljoni kohta atmosfääris, siis oli teda mitu tuhat, 10 korda rohkem. Meil olid männipuu kõrgused sõnajalad kasvasid, planeet oli palju lopsakam ja rohelisem. Meil oli põhjapoolus, kus täna on jääväljad, oli jäävaba ja seal ujusid krokodillid ja kõigusoojased loomad ühesõnaga, kellel ei olnud seal külm. Antarktikas kasvasid rohelised metsad. Et CO2 ei ole halb asi, sellega ei tohi võidelda. Samas, kui CO2 veel vähemaks jääb, siis kaob rohelus ära. Ja kui rohelust ei ole, kui taimestikku enam ei ole, taimestikku eluks on vajalik, siis mida me sööme? Vilja enam ei ole, rohtu, mida loomad söövad enam ei ole, mitte midagi ei ole enam. Lihtsalt planeet sureb välja, oleme nagu Mars. Nii et CO2-ga võitlemine iseenesest on just kurjuse ideoloogia, inimvihkajalik, eluvihkajalik ideoloogia. Ja see tuleb lihtsalt kategooriliselt tagasi lükata. Aga see ei takista meil siin reformierakondlasi ja Hannah Lahet ja Joko Alenderit ja kõiki teisi põmbeid hingestatult ja ahastunult nõudmast, et tuleb rohkem võidelda CO2-ga. Nüüd, kuidas nad võitlevad? Nad maksustavad CO2. See on, sisuliselt on see õhu maksustamine. Kuidas me maksustame CO2? Ikka nii, nagu kavalpead teevad, mitte maksuna, kindel fikseeritud summa mingisuguse mõõdiku alusel, vaid börs paneb selle hinna paika. Aga börs ei ole päris börs, nii nagu elektribörs ei ole päris börs. Euroopa Komisjon vaatab lakke ja ütleb, et nii palju on CO2 nii-öelda kvooti ja kui meile tundub, et hind on liiga madal, siis me vähendame seda kvooti, jälle lihtsalt lakke vaadates vähendatakse mingit numbrit. Kui seda kvooti on vähem, siis ettevõtted, kellel on pandud kohustus seda osta, peavad seda ostma kallimalt ja hind tõuseb. Ja omal ajal alustati selle CO2 koodiga, siis tema hind oli kuskil 5 eurot kvoodi ühiku kohta. Nüüd on ta 100 peale tõusnud, vahepeal on seal 70, 80, vahepeal 90. Ühesõnaga, see on see kvoodi kaubandus, millest räägitakse, ETS ehk Emission Trading System, inglise keeles ehk siis see kvoodikaubandus ja Eesti ettevõtetel, nii nagu kõigil teistel Euroopa ettevõtetel on kohustus mõõta kõigepealt oma CO2 jalajälge ja siis selle iga tonni kohta, iga arvestusliku tonni kohta, mis nad CO2 toodavad, siis nad ostavad kvooti ehk siis tasakaalustavad oma jalajälge. Raha läheb kuhu? Raha läheb riigieelarvesse, aga läheb ka börsile, läheb ka pankadesse, läheb spekulantidesse, aga põhiliselt riigieelarvesse. Eesti riigieelarve teenib mitusada miljonit eurot aastas selle eest, et Eesti ettevõtted peavad kvooti ostma. Kes need ettevõtted on? Eelkõige on need energiaettevõtted. Eelkõige on see siis elektri tootmine põlevkivist. Raske tööstus, aga raske tööstus Eestis see praktiliselt aga ka tsemenditootjad näiteks, metallitootjad, keemiatootjad, kõik, kes tegelikult ehitavad moodsat majandust, moodsat tööstust, kõik, kes tagavad selle, et meil on mitte ainult autod ja need samad tõuksid, vaid kes tagavad ka selle, et meil on nutiseadmed, et meil on serverid, et meil on televiisorid, et meil on lamp laes, pirn põleb ja radikas on soe. Et kogu see toodab, selle tootmisprotsessi osaks on CO2 heite. Ja veel kord CO2 heide
95% CO2 heitmest, mis ringleb atmosfääris, on looduse enda poolt tekitatud. Seda tekitavad vulkaanid, seda tekitavad ookeanid, seda tekitab mädanemisprotsess ka metsas näiteks. See on kõik loomulik, looduslik ringlus. Ja ma kuskilt lugesin, et enam peaaegu sama palju kui taim toodab oma elu jooksul hapnikku. Ta seda hapnikku lagundab siis, kui ta ise hakkab lagunema. No siis tulebki CO2. Et seal jääb mingi hapniku ülejääki on mingi 2-3% ulatuses ainult. No see sõltub taimedest ja kõigest. Aga Rain Epler, kes meil seda eelnõu esitas, tegelikult tõi välja ka numbrid. Kui palju on Euroopa osa siis selle emissiooni tootmises? Euroopa osa, kui võtame kogu maailma 100% süsihappegaasi tootmist. See on see inimtekkeline. Mitte kogu, vaid inimtekkelisest tootmisest. Euroopa osa on 8%. 8%, see on naeruväärne. 92% toodavad kõik ülejäänud maailma riigid. Eelkõige Hiina. Hiina kõige rohkem, 30%, Ameerika on ka, aga Ameerika on muidugi, Hiinat ja Ameerikat ei saa selles mõttes võrrelda, et Ameerika on tooraine poolest ülimalt rikas, neil on maagaasi, neil on naftat, neil on, ma ei tea, kivisütt, neil on pruutsütt, neil on mida kõike. Hiina on selles mõttes väga hullus olukorras, et ta on tooraine vaene riik. Ta peab kõik sisse tootma ja Yoko Alender püüdis meil siis selle arutelu ajal sisse sõita väitega, et kui hiinlased nii fossiilkütuste meelsed on, miks nad siis arendavad ka nii palju neid tuule- ja päikeseparke, aga see lihtsalt põhjusel, et neil pole muud võtta. Neil pole muud võtta. Nad peavad arendama ja neil on tohutud kõrbealad. Mingisugune 20, rohkem kui 20%, ma arvan, et üle 30% Hiina territooriumist on põhimõtteliselt kõrbeline. Seal on päikest kui palju. Jah, see kõrb ei ole selline kuum Aafrika kõrb. Kõik need taklamakaanid, mis tulevad ja kobid, mis tulevad Mongooliast üle Hiinasse. Need on suhteliselt külmad kõrbed, aga tuul puhub seal hästi. Tuul puhub seal hästi ja päikest paistab seal ka palju. Ja loomulikult, kuna neil ei ole võimalik toota nii palju hüdroenergiat, mida nad teevad. Kuna neil ei ole võimalik toota nii palju põlevkivi ja kivisütt neil üldse peaaegu ei ole, siis nad on sunnitud ja nafta ostavad nad sisse. Siis nad on sunnitud, loomulikult nad on sundviskes. Meie ei ole sundviskes. Meil on põlevkivi nii, et 100 aastaid jätkub. Ei no kogu eelnõu mõte oli võtta kohustus, CO2 ostmise kohustus ettevõtetelt ära. Ja loomulikult, kui sa oled Reformierakondlane, kes ajab eelarvet tasakaalu, võtad 230 miljoni jagu CO-kvoodi müüki, kaotad ära selle kohustuse, siis seda ju enam ei ostetagi. Ja riigi tulud vähenevad selle võrra. Aga mis juhtub selle tagajärjel? Selle tagajärjel muutub elekter hoopilt vähemalt poole odavamaks. Hoopilt vähemalt poole odavaks. No Yoko Alender rääkis meile, et aga elektrihind ongi viimastel aastatel alla tulnud. No see on selline Reformierakonna tõe rääkimine niimoodi, et nad valetavad sulle. Jah, 25. aastal oli elekter mõniteist protsenti odavam kui 24. aastal ja 24. aastal oli elekter mõniteist protsenti odavam kui ta oli 23. aastal. Aga 22. ja 23. aastal oli elekter 1000% kallim kui ta oli 20. aastal. Nii et me käisime... See sama emissioonitasu siis oli 5-10 eurot ja nüüd on 80-100 eurot. Kõigepealt me tegime tohutu hüppe ülesse, lakke ja siis seal laest me oleme niimoodi natuke alla tulnud ja siis Reformierakond räägib, ei hind on viimastel aastatel langenud, elu on paremaks läinud. No ei ole elu paremaks läinud. Igaüks, kes on oma elektriarvet näinud, teab, et elu ei ole paremaks läinud. Aga küsimus ei ole ainult elektriarves, mille inimesed saavad. Küsimus on Eesti tööstuse suremises. Ja mitte ainult Eesti tööstuse suremises, vaid ka Euroopa tööstuse suremises. Saksamaal autotööstus pannakse kinni. Autotööstuses koondatakse 600 000 sakslast. No hea küll, Saksamaal on 86 miljonit elanikku. Võib öelda, et mis see ka ära ei ole. Aga kõrval pannakse kinni keemiatööstus. Kuulus BASF firma. Maailma kõige kuulsamad keemiat, üli tasemel, inseneri tasemel, tööstuslikul tasemel, masina tasemel, oskus tasemel. Pannakse lihtsalt kinni. 400 000 inimest jääb jälle töötuks. Metsanduses, põllumajanduses
terase tootmises, Inglismaal kogu terase tootmine maailma, kui oli siis Hiina Mao Zedongi ajal tegi suure hüppe. Hiina industrialiseerimise plaan oli. Kõik hiinlased tegid koduõuele metallisulatusahju, tegid mingid kohutavalt kehva kvaliteediga metalli. Metsad võeti maha, põllud jäeti sööti. Ma ei tea, kui mitu miljonit inimest nälga suri. Mis põhjusel? Et Hiina saavutaks sama suure metalli tootmise koguse, kui oli Suurbritannial. See oli 50-ndatel, eks ole. Suurbritannia maailma kõige eesrindlikum tööstusriik, metalli tootmine oli nii-öelda lipulaev. Oligi, ja oli veel mõni aasta tagasi oli metallitööstus kõrgel tasemel, väga kvaliteetni, välja surnud. Enam ei ole praktiliselt ühtegi metallitehast. Üks suur tehas on vist kogu Inglismaa peale. Just, välja surnud. Ja sama ükskõik, kuhu sa vaatad Euroopas. Miks? Sellepärast, et elekter on nii kallis. Energia on nii kallis. Miks on energia nii kallis? Sest meil on CO2 kaubandus. Ja CO2 kaubanduse tõttu, sellel oli selline kaskaadne tagajärg CO2 kaubanduse tõttu, kõigepealt jäeti avamata uued gaasimaardlad, naftamaardlad, mida Euroopal endal on küll ja küll. Põhjameres on, Hollandil oleks, Inglismaal oleks, Saksamaal on tohutud kivisöövarud või põlevkivivarud. Ikka kivisöö. Jah, kivisöö meil on põlev. Inglismaal on niisamuti. Et kõik, kuna nii-öelda CO2 kaubandus tegi selle majanduslikult ebarentaabliks, sul ei olnud mõtet avada, siis pandi vanad kaevandused kinni, vanad maardlad kinni, ja hakati ehitama subsiidiumitega ülikallist tuule- ja päikeseelektrit, mille tagajärjel tööstus lihtsalt sureb välja. Mis selle tagajärjel juhtub? Maksulaekumine kukub ära. Mis selle tagajärjel juhtub? Riik on pankrotis. Ja nüüd vaatame Eestit, mis on juhtunud Reformierakonna energiapoliitika tagajärjel. Igal aastal laenukoormus kasvab, eelarve on defitsiidis, majandus langeb, tööpuudus on suur ja kõrge, ja kõrgepalgalised, kõrge lisandväärtusega töökohad kaovad ära ja asemel tuleb uus majandus. Inimesed saavad volti ja bolti hakata sõitma. See on täiesti väärastunud majanduspoliitika, mis mitte lihtsalt ei lõppe krahiga, vaid krah on käes juba. Ja reformierakondlased raiuvad nagu rauda. Meie jätkame, nii peab. EKRE tahab pöörata ajas tagasi. Ja tahame pöörata ajas tagasi sinna, kus me olime 2018, 2019, 2020. Elekter oli odav, Eesti oli elektrit eksportiv riik, maksud laekusid, palgad olid head, majandus kasvas. Muidugi tahame sinna tagasi pöörata. No ma võrdleks neid Jokosid ja muid tegelasi, mina olen näinud, nemad olid tited, nad ei mäleta seda. Ma mäletan neid tõsiusklikke kommuniste nõukogude ajal. Tõsiusklikud kommunistid, kõik lagunes juba. Asi oli täiesti pekkis. Nemad uskusid ikka, nemad raiusid ikka oma proletaarset tõde ja ma võrdlen neid ja ma ütleksin, et need on veel hullemad, nad on veel eluvõõramad ja veel hullemad, kui olid need nõukogudeaegsed tõsiusksed kommunistid. Broilerid, ajupestud broilerid ja nad marsivad seda teed nii kaua, kui neil lastakse. Ega nad ise mõistusele ei tule, nad marsivad seda teed nii kaua, kui neil lastakse. Ja meil on ainult üks ülesanne, mitte lasta neil seda teha. Raadiosaade Räägime asjast. Jätkame nüüd saadet, saate nimi on jätkuvalt Räägime asjast ja nüüd on meil saates huvitav saatekülaline Eva Helme, minu kallis abikaasa, sinu kallis minija, aga Eva on meil ka tubli erakonna liige ja erakonna volikogu liige ja töötab Arvo Alleri nõunikuna meediateemal ja tegi postituse ühe inglise kuritegevuse plahvatuse kohta ja see on ka Eestis väga suurt vastukaja leidnud, vähemalt sotsiaalmeedias. Ja kuna ta on seda detailideni seda asja uurinud, siis ma annan kohe sõna sulle, räägi ära, mis seal toimus ja siis me vähekene kommenteerime seda. Tegemist on sellise juhtumiga, mis peaks olema tohutu skandaal, aga poleks ilmselt isegi uudistesse jõudnud, kui poleks olemas sotsiaalmeedia. Ja nimelt siis 25. aasta detsembris jalutas üks Inglise noormees, 18-aastane ülikooli õpilane, siis kuskil 11:30 ajal õhtul koju. Ta oli veetnud aega oma sõpradega, kui teda siis ründas Vikrum Digva, kes oli siis Siki rahvuse esindaja, tseremoniaalse noaga, 21 sentimeetri pikkuse noaga ja pussistas teda 5-6 korda. Ja
tema vend, siis selle Tigua vend kutsus politsei, nad ei kutsunud kiirabi, kutsus politsei ja rääkis, et nende vastu on toime pandud rassikuritegu. Ja politsei tuli siis kohale. Terve perekond, selle Tiguade perekond seal hoidis seda poissi seal maja vastas maas lamamas ja siis nad rääkisid et kuidas neid on siis rassiliselt rünnatud, turb on peast ära löödud ja politsei selle asemel, et vaadata üle ka see maaslamaja, võttis tiris jalgupidi selle siis noore mehe sealt väljapoole ja hakkas talle panema siis käeraudu. Ja see poiss Henry Novak ütleb selles politsei siis kehakaamera videos 4 korda, et teda on pussitatud, palub kutsuda talle kiirabi ja ta ütleb 9 korral, et ta ei saa hingata. Ja hoolimata sellest paneb politsei siiski tal käed raudu ja loeb talle siis viimane asi, mida Henry Novak siis oma elus kuuleb, on see, et politsei loeb ette tema õigused, et ta on arreteeritud. Ja see lugu siis, eks ole, juhtus juba 25. aasta novembris, aga see on nüüd avalikuks tulnud nagu suurema kõlapinna leidnud alles kuskil paar nädalat tagasi. Ja 1. juunil mõisteti siis Vikrum Tigua vangi, ta sai eluaegse vanglakaristuse minimaalselt siis, mida tuleb ära kanda 21 aastat. Ja siis peale seda siis süüdimõistvat otsust tegi Henry Novaki isa ja kogu perekond pöördumise, kus see oli väga-väga raske ja südantlõhestav vaadata. Terve pere on leinas ja ütleb, et nende poeg ei oleks mitte mingil juhul tohtinud niimoodi surra, et see oli ebainimlik. Aga samas toob välja, et kui nagu siis humaanselt ja inimlikult käituti siis selle mõrvariga, et tema viidi siis lõpuks ka nagu politseijaoskonda, teda ei pandud mitte kordagi käsiraudu, ta viidi politsei sööklasse, kus talle lasti siis veel valida, et missugust einet ta tahab võtta. Ja nüüd arusaadavalt on kogu see lugu ikkagi inimesed nii raevu ajanud, et 2. juunil kogunesid siis Southamptoni elanikud sealse politseijaoskonna ette meelt avaldama. Meeleavaldusele oli ikkagi mitmeid tuhandeid inimesi ja inimeste see raev ja viha politseinike vastu on täiesti arusaadav. Need karjusid neile seal, et täpselt sama neid sõnasid, mida siis Henry Novak oma viimastel eluminutitel ütles, et ta ei saa hingata. Ja kui me võrdleme, eks ole, seda Ameerika juhtumit George Floydi teemal, eks ole, et kui terve maakera oli põhimõtteliselt põlvili ja siis nõudsid, et ka politseinikud nüüd sellepärast, et põlvili maha. No loomulikult politseinikud ega keegi seda ei tee. Politseinikud läksid meeleavaldajatele ikkagi kumminuiade ja kilpidega kallale ja peksid jalgadega pähe meeleavaldajaid. Et see, mis Inglismaal toimub, on lihtsalt meie silme all arusaadavalt kõikidele inimestele jõuab kohale see, et riigivõim on hakanud nii-öelda kapist välja tulema kui põlisrahva vaenlane. Et see on see, mida me näeme seal. Ja kui me vaatame Keir Starmeri, Briti peaministri Keir Starmeri reaktsiooni, kes oli ju ka põlvitas. George Floyd, narkomaan, kes tegi päriselt kuritegevust, peeti kinni ja sai narko üledoosi tõttu südamerabanduse, kui politsei teda maha surus. Kogu maailm vabandas, kogu maailm oli süüdi, kogu maailm põlvitas, kõik mustad elud loevad. Ja nüüd Briti politsei, need olid naiste rahvad veel. Briti politsei leiab 5 korda bussitatud valge poisi, inglase, keda moslem on bussitanud, kes on verine, kelle käed on verejooksust tumesinised juba. Tal on veri kehast välja, ikka väänavad käed selja taha, ikka panevad kinni. Kui poiss ütleb, et mind on bussitatud, siis irvitavad, me ei arva nii. Et kui mina oleks britt, siis ma võtaks need politseinikud, paneks sinna jaoskonda kinni ja paneks jaoskonna põlema. Et see on selline julmus, mida riigivõim oma rahva vastu üles näitab, et see teeb sõnatuks. Ja mis seal taustal on? Taustal on ju see, kuidas riigivõim valetas, vassis ja mätsis kinni, kui tapeti ju need tüdrukud seal Taylor Swifti koolis 6-aastane, 8- ja 9-aastane tüdruk bussitati surnuks aafriklase poolt, keda nimetas politseinik Waleslaseks, sellepärast, et ta aadress oli Walesis.
ja siis oli ju ka Suurbritannias suured rahvarahutused. Ja siis ka ju politsei põhimõtteliselt täisrelvis politsei eriüksused läksid välja, peksid meeleavaldajaid ja siis läksid nii-öelda dialoogipolitseinikud läksid siis moslemi nendesse mošeedesse ja andsid nõu, et peitke oma relvad ära, muidu tuleb pahandus. Et see on viis, kuidas Suurbritannia kohtleb siis oma inimesi ja kuidas ta kohtleb immigrante. Ja Keir Starmer ei ole vabandanud, Keir Starmer ei ole kahetsenud, Keir Starmer noomib inimesi, et ei tohi paha meelt omada. Keir Starmer on teinud 2 sellist põgusat nii-öelda pöördumist, millest ta siis, et loomulikult, et see mõistab selle loo hukka või toimunu kõik, aga see tõesti ei anna võrreldagi sellega, mis selle George Floydi juhtumi puhul oli. Et seal ta ikkagi postitas endast põlvili pildi ja... No aga ma ütleks, et me oleme ju Inglismaa klientriik. Inglise luure ju on see, mis vähemalt osaliselt meie süvariiki ja meie valitsust juhendab. Ja me oleme teel selle sama asja poole. Kui me vaatame, keegi kirjutas ajakirjanikest väga õigesti, et Reformierakonna langus on viinud nad seisukorda, kus nad ei hooli enam, neil ei lähe enam absoluutselt korda avalik arvamus. Ja me näeme Riigikogus seda, kuidas meile kogu aeg, iga nädal tuleb meile paar eelnõud, mis suunavad meid sellise kontrollitud autoritaarse riigi poole. Kontrollitud autoritaarse riigi poole, kus kodanikelt võetakse järk-järgult ära kõik õigused, mis meile on põhiseadusega garanteeritud. Ja muidugi istub meil Kadriorus president, väga populaarne pidi olema ajakirjanduse andmetel, kes kõik selle heaks kiidab. Ta ei näe mingit vastuolu põhiseadusega. Tema juriidiline nõunik Hent Kalmo on juriidiliselt pime. Ta ei näe kunagi mingit vastuolu põhiseadusega, kui inimeste õigusi piiratakse. Ja see Inglismaa ühiskond on minu meelest sisuliselt jõudnud kodusõja seisukorda. Ja see raev, mis seal Inglismaal on, seda tuleb ka ikka näha kontekstis, et Inglismaal toimuvad massilised pussitamised iga päev. Noarünnakud, Londoni linnapea on ka moslem, Sadiq Khan, kelle arvates selline verevalamine lihtsalt käib suurlinna elu juurde. Siis kui oli ju, kas see oli ka üks pommirünnak kontserdi vastu, äkki oli ka Taylor Swifti kontsert paar aastat tagasi, kus siis ka inimesi sai surma, sest midagi teha ei ole, et see käib mitmekesisuse ja suurlinna elu juurde, et vahepeal ikkagi ka kuritegevus on selline ja mis on nagu inimesi veel ärritanud, nendel Inglismaal on erakordselt ranged relvaseadused, sul ei ole võimalik kööginuga poest osta, sest nuga on ohtlik relv. Kööginuga ei ole võimalik ka kööginuga näiteks Temust või sealt sellest Amazonist tellida, sest nuga on ohtlik asi. See on nagu meil, ma ei tea, kuskil vanglates ja lennukites mingite plastmassnüride ümmarguste nugadega pead nüsima. Pange tähele, kui Inglismaal restoranis käite, me käisime aasta tagasi. Restorani noad on ka naeruväärsed. Et ei tohi, sest noaga relvastatud inimene on ohtlik. Aga kellel võivad relvad olla? Sikhid. Sest sikhidel on usuline traditsioon kanda kaasas oma, ma ei tea, mis iganes pikka väitsa bussi. Ja nüüd on siis Inglise siseminister, kes on ka muide moslem, ja Inglise peaminister Keir Starmer on mõlemad kinnitanud üle, et praeguses olukorras oleks täiesti sobimatu ja kohatu ja vale minna ütlema, et sikhid ei tohi neid nugasid kaasas kanda. Sellel mehel oli kodus mitukümmend nuga, eks? Ja, oli mitukümmend nuga ja nüüd on selle eest saanud süüdistuse nii siis selle mõrvari isa kui ka vend, et neid nugasid oli seal üle 20. Kirved, asjad, kõik sellised erinevad. Sest nemad on mõrva kaasaitajad. Sest nemad on mõrva kaasosalised. Ema, kes andis nõu telefoni teel sellele, mis ta iganes Digvarile, et valeta, et toimus rassirünnak, sest vaata, rassirünnak on kõikide pattude hierarhias lääne ühiskonnas. Rassism on kõige koledam patt, eks ole. Et inimesi võib tappa, aga rassism on hullem. Ja selle hoiaku tõttu ju veel üks kontekst, mida Inglise keskkonnas, Inglise ühiskonnas tuleb aru saada, et need noarünnakud on üks massiline asi. Aga teine massiline asi on ju need, mille kohta eufemistlikult või valelikult öeldakse grooming gang ehk vägistamiskambad. Ja vägistamiskambad on Inglismaal moslemi mehed, eelkõige Pakistanist, kes vägistavad massiliselt briti valgeid tüdrukuid. Ja me ei räägi siin mingitest teismelistest, me räägime lastest, 8-aastased, 5-aastased,
10-12-aastased, keda vägistatakse. Rupert Lowe, kes on Restore Britaini Inglise partei esimees, tegi raporti, politsei raportite ütleja tunnistuste põhjal parlamendis loeb üles, mida tehakse väikestele Inglise lastele. Politsei absoluutselt ei sekku, sest sekkumine oleks rassism. Kuidas 12-aastast last aasta jooksul 700 erinevat meest vägistasid. 12 aastast. Kuidas väikesele samale 12-aastasele tüdrukule, kui pärast seda, kui grupp moslemeid oli teda järjest vägistanud, löödi talle sisse tühjaks joodud Jack Danielsi pudel ja siis purustati see pudel ta sees veel kildudeks. Ja Briti politsei ei võta mitte midagi ette, sest see oleks rassism. See oleks islamofoobia. Ja see on toimunud aastaid ja aastaid. See on toimunud Inglismaal arvestatakse, et 100 000 tüdrukuid on vägistatud. Ja mitte, ma räägin uuesti, mitte mingisuguseid 20-aastaseid või 16-17-aastaseid, 8-aastaseid, 7-aastaseid. Ja Briti võimud, seesama Keir Starmer oli peaprokurör. Sel ajal, kui need suured vägistamisskandaalid hakkasid välja tulema, ta tegeles ainult kinnimätsimisega, ainult õigustamisega. Ja loomulikult on Briti publik absoluutselt raevus selle pärast. Absoluutses raevus ja mina imestan, mis seda riiki veel koos hoiab. No ma ütleks niimoodi, et ega ära räägi ainult nüüd vasakpoolsetest ja Starmerist. Tegelikult meil on olnud ka konservatiivsed valitsused vahepeal, konservatiivsed peaministrid, nad ei ole ka midagi teinud. Nad ei ole mitte midagi teinud. Briti poliitiline eliit on täielikult üle läinud mingite globalistide poole ja reetnud oma rahva. Täielikult. Ja mul ei ole ausalt öeldes usku ka sellest Nigel Farage'i Reform Partisse. Minu meelest sellel lastakse praegu reitingutes buumida ainult ühel põhjusel. Ta on ennast põhimõtteliselt peavoolustanud ja maha müünud ja räägib ainult eurovastasusest põhimõtteliselt, aga ei räägi tegelikult brittide kui rahvuse, inglaste kui rahvuse õigustest ja nende õiguste mahasurumisest, nende õiguste pidevast rikkumisest. Ta sellest ei räägi. Aga siin on veel üks moment. Me ju kogu aeg kuuleme, kuidas naised peavad võimu juurde saama. Naised on humaansed, naised on empaatiavõimelised. Need olid naispolitseinikud. Okei, aga see naine oleks pidanud olema ja empaatiline. Ütlema sellele mehele, et kuule, jäta järele. Kutsume kiirabi, anname talle esmaabi praegu. Tegele sa selle moslemiga. Ma tegelen sellega, et me selle poisi elu päästame. Ei, see naispolitseinik oli veel jõhkramgi. Jah, oli jah. Kusjuures mina nagu tahaks aru saada või tegelikult tuleks nüüd küsida, mis teie koolitus oli? Kui teil toimub väljakutse, mis teie koolitus oli? Et inimene on tänaval pikali, ütleb, mind on pussitatud, ma ei saa hingata. Tuletame meelde, George Floydi viimased sõnad olid, ma ei saa hingata. Terve maailm oli absoluutses affektiseisundis. Meile kõigile tuli päevade kaupa teleuudised, leheuudised, sotsiaalmeedia röökis, millised rassistid me oleme, kuidas me kõik peame kahetsema, kuidas me kõik peame süüdi olema, kuidas me kõik peame põlvitama. Sportlased, kes ei põlvitanud, said mängukeeldusid. Kus nüüd on põlvitamine? Ma ei saa hingata. Kus nüüd on põlvitamine? Et sellele tuleb lihtsalt nii kategooriliselt vastu hakata. Sellele rassismi mulale, ma tahaks lihtsalt kõrvakiilusid hakata laduma inimestele, kes tulevad jälle inisema mingist rassismi mulast. Maailm on täis kõige jõhkramat rassismi valgete vastu. See on kõige raskem rassism praegu maailmas üldse. Valge rass on kõige väiksem rass maailmas, 15%. Valgeid tapetakse Lõuna-Aafrikas lihtsalt sellepärast, et nad on valgeid. Valgeid tapetakse Southampton või mis ta oli, South Pole. Tapetakse sellepärast, et nad on valged. Ja valged seisavad seal kõrval ja lasevad tappa ja lasevad tal surra seal, sest jumala eest meie ei tohi näidata, et me oleme rassistid. See on nii haige, kuhu see ühiskond on jõudnud, et see ei saa lõppeda muud moodi kui veel suurema vägivallaga. Vägivald on juba käes.
valgeid tüdrukuid vägistatakse massiliselt, valgeid poisse pussitatakse, veri juba voolab. Aga see veri muutub veel suuremaks, kui seda nüüd ei peatata. Igal juhul veri läheb veel suuremaks, et noh, see ei saa enam niimoodi kesta. Britid või ka sakslased või ka prantslased ei ole ju nõus lõputult laskma ennast ja oma lapsi tappa. No esialgu inimesed loodavad ikkagi selle peale, et on võimalik mingit poliitilist pööret teha. Aga nagu me näeme, süvariigid on nii osavalt osanud kogu selle poliitilise maastiku kaaperdada. Ja kõikideks valimisteks luuakse mingisugune part, mille peale pannakse rahvas jooksma. No meil on parempoolsed. Meil on parempoolsed. Ja lollitatakse. Valimistsükli järel lollitatakse rahvas ära. Ja siis millega see lõpeb? See lõpeb rahva totaalse letargia ja passiivsusega. Aga me ei saa midagi teha. No aga lõpuks, kui sa ei saa midagi teha, siis sa lõpuks hakkad vastu ikkagi. Siis tuleb spontaanne vägivald. Eestis mitte. Eesti on, me saame hakkama eestlased. Kas nöör tuleb poomisele ise kaasa võtta? Muidu tuleb pahandus, noh. Aga suured rahvad, seal on massid on teised ja noh, ma ütlen ikkagi Ameerikas toimus muudatus läbi valimiste ja on põhimõtteliselt on täiesti uus seis. Muidugi see vastutöö on ka metsik Trumpile. Aga kui ma vaatan seda Inglismaad ja nende inglaste ja prantslaste ja sakslaste suhtumine, see on ju sama suhtumine, mis nad tulid meile 90-ndatel, kui me rääkisime oma küüditamislugusid ja küsisid, miks te politseid ei kutsunud? Nemad ka ei saa aru, miks politseid ei või kutsuda. Eva, sa tahtsid lisada? Jah, et Inglismaal on siiski rahvas on ärganud, eks ole, et kui kas või see Tommy Robinson korraldab neid meeleavaldusi, siis on siiski ikkagi miljonid inimesed väljas ja täpselt samamoodi inimesed kogunesid sinna Southamptoni selle politseijaoskonna ette meelt avaldama ja see oli võimas meeleavaldus. Aga see läks tõesti vägivaldseks, sest et siin ei ole ju enam ainult isegi küsimus sellest ühes poisis, eks ole, kes nüüd ära tapeti, see Henry Novakis. Siis on küsimus nagu kõigis meie lastes ja need lapsevanemad või tulevased lapsevanemad, nad tunnevad ju õigustatult seda raevu, et kõigi meie lapsed on ju ohus. Ameerikas on just üks juhtum tuli jälle välja, kus üks isa, kellel oli 3 või 4 last, ma praegu enam peast ei mäleta, oli kodus, magasid, illegaalne immigrant, see oli küll mingi ladina-ameeriklane, mingi maapiirkond, kas äkki oli Kentucky osariik või, ei lukustata kodus uksi, valge väike Ameerika linnakene. Illegaalne immigrant tuli sisse ja pussitas surnuks tema väikese lapse. Ja pussitas teisi lapsi ka, need jäid elama. Nii, ja illegaalsele immigrandil loomulikult liberaalne kohus tegi mingisuguse kerge karistuse ja sellestki kergest karistusest, nagu see sikk ju ka eluaegne vanglakaristus, aga 21 aasta pärast saab vabaduks. Ja tegelikult me teame, et ka sellest 21 aastast varem lastakse seda välja ju hea käitumise ja mille kõigest. Nii, ja sealne mõrvar lasti vabaks ja see isa ütles, ma saan ta kätte ja ma tapan ta ära ja mind ei huvita, mida te mulle pärast teda teete. Et see hakkab juhtuma järjest rohkem. Ja kes seda teinud meil on? Riik on läinud üle kurjategijate poolele. Riik on läinud üle võõraste poolele. Riik kasutab riiklikku sunnimehhanismi ja vägivallamehhanismi selle jaoks, et kurjategijad saaksid teha kurja meile, valijatele ja maksumaksjatele. Selline riik ei saa püsima jääda. Selline poliitiline süsteem ei saa püsima jääda. Ma saan aru, et sa räägid Eestist praegu. No, Eesti on ju kõige selle... Me oleme selle poole teel ju. Võtame kas või need, mis meil on moslemitest vangide toomine siia. Oi kui progressiivne, oi kui hea, oi kui kasulik Eesti riigile, oi kui kasulik Eesti rahvale. Ja immigratsiooni lõdvendamine. Laseme aga sisse mingisugused moslemid Kesk-Aasiast, kuskil Usbekistanit, Tadžikistanist. Ma olen käinud seal, ma olen näinud, missugused fanaatikud need on. Need käisid isegi nõukogude ajal ringi bussnoad vööl. Inimelu ei maksa midagi neile. Ei maksa mitte midagi neile. Nii et selles mõttes mina arvan, et Inglismaal tuleb nüüd ikkagi, see revolutsioon on seal kerinud, ega see kunagi ei käi niimoodi, et üks sündmus ja siis on plõks. See on ikkagi niimoodi, et see ühiskondlik pinge ja see ühiskondlik raev ja see arusaamine, et meie valitsus ei ole enam meie valitsus. Inglise valitsus on põhimõtteliselt Epsteini valitsus. Et see on nüüd üle, jah. See sama Tommy Robinsoni meeleavaldus, mis siin oli maikuus, ametlikud uudised olid 50 000 inimest. Tegelikult droonipildid, AI loeb inimeste peanupud ära, 2,5 miljonit oli tänaval. 2,5 miljonit on selline, mõtleme Eesti kontekstis, seda on 2 korda terve Eesti rahvastik, oli tänaval meelt avaldamas immigratsiooni ja selle sama kuritegevuse vastu. Aga ma ütlen, mis seal juhtub veel. Seal juhtub veel see, et langeb ka see dünastia. See dünastia, mis on samuti oma rahva reetnud. Ja ka Epsteiniga seotud. Ja Epsteiniga seotud ja tuleb uus Cromwell.
aga ongi vaja, aga teistmoodi ei saa seda rahvast ja riiki päästa. Nii et sellised on päris jõledad uudised Inglismaalt ja välismaalt, et sellega me tänase saate võtame kokku. Täna Eva, et sa meil käisid ja sina korralik inimene valmistasid ette, kirjutasid nimed ka välja, meie oleks siin puusalt tulistanud. Vaadake meid jälle nädala pärast ja seniks ilusat kevade jätku. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Järelkuulamine internetist uueduudised.ee